Xibuku xa Ndandidilo Sura janrano Mbeleko wa Adamu. Ashi shidi xibuku xa mbeleko wa Adamu. Padiriku java wumbwile nungu mundu pela nungu vapanganirye. Mundavi java wumbwile valume ni vakhongwe ni vavele uvile ni vavilanjigwe mundu. Adamu pavakwete yaka dishila kwira 30 sentu 30. Vaveleshe mwanashe jwanchilandanyo shawo pelari yene. Jwampele dina dia Sete. Adamu ni valamile roni yaka mashila rana 3 oitu sentuji. Ni vaveleshe vanashe vane vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana ncheshe kwira 30 nove sentuji 30. Asete pavakwete yaka dishila kwira rano sentu 5. Vaveleshe mwanashe Ayenosi. Asete ni valamile roni yaka mashila rana 3 kwira rana 2 oitu sentuji 7. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana ncheshe kwira 10 kwira 2 nove sentuji 12. Ayenosi pavakwete yaka mashila rana ncheshe 90 vaveleshe mwanashe Akenani. Ayenosi ni valamile roni yaka mashila rana 3 kwira 10 kwira 5 oitu sentuji 15. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana ncheshe kwira 5 nove sentuji 5. Akenani pavakwete yaka 20 stenta vaveleshe mwanashe Amahalaleli. Akenani ni valamile roni yaka mashila rana 3 kwira 10 oitu sentuji 40. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana ncheshe kwira 10 nove sentuji 10. Amahalaleli pavakwete yaka 40 kwira 5 65. Vaveleshe mwanashe Ayoradu. Amahalaleli ni valamile roni yaka mashila rana 3 kwira 30 oitu sentuji 30. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana 3 kwira 40 ncheshe kwira 5 oitu sentuji 95. Ayoradu pavakwete yaka dishila kwira 40 kwira 2 sentu 62. Vaveleshe mwanashe Aidirisa. Ayoradu ni valamile roni yaka mashila rana 3 oitu sentu. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana ncheshe kwira 40 kwira 2 nove sentuji 62. Aidirisa pavakwete yaka 40 kwira 5 65. Vaveleshe mwanashe Ametuwashaliha. Aidirisa vadiji wakuvandikana nnove ni nnungu mpaka pavakwete yaka mashila 3 300. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Aidirisa ni valamile kwa yore yaka mashila 3 kwira 40 kwira 5 300 65. Aidirisa vadiji wakuvandikana ni nnungu ni varovile digongo nnungu vajigele. Ametuwashaliha pavakwete yaka dishila kwira 3 kwira 2 sentu 87. Vaveleshe mwanashe Alameki. Ametuwashaliha ni valamile roni yaka mashila rana 2 kwira 3 kwira 2 sentuji 82. Ni vaveleshe vane vanashe vashilume ni vashikongwe. Ni vawile yakwete yaka mashila rana ncheshe kwira 40 kwira rana ncheshe nove sentuji 69. Alameki pavakwete yaka
dishila kwira 23 kwira ibidi 182 ni babeleshe mwana she bampele dina Anowa. Alameki ni batite akunungu aulwerile ntaka ni digongo marengo getu kadiga kupoteka nambo ajumwasi jubadiju aju jushipeleka utendele. Alameki ni balamile roni yaka mashilan rano kwira 15 kwira rano 595 ni babeleshe bane banashe bashilume ni bashikongwe ni bawile ali yakwete yaka mashilan rana gabidi kwira 22 kwira rana ibidi 777 ni yaka mashilan rano 500 Anowa babeleshe banashe batatu Asemu, Amu ni Afeti.